Bang sekelang ke mesenji kali medical sub center ahem ke kim patangte sibihang. Manja police pen kuki ok chumpran angbong kacheteng ke ngahut common interest apran kedam. Kangthi langso kijui kelang adi malong midu kirung adon rikanghu. Aprangsi Karbi Anglong life kilangara doan panstami nilihin pen suri surya kardom nang pajiriglo kardom nili birta thanbam hisami bhamilin teron pinon arju ektha bertang ton pen Saru Pathar constituency kaparlo langchithing along Karbi Anglong autonomous council pen langchithing along kikim medical sub center kapatang tesi kikim ham ajok langchithing aradatum ningduk kachipaklang pon langchithing arat kesokyun e akut asai akejoy doji pusi sarkar pen pilo bonta kedamtang surihini rakre ke thom aning kana hot Karbi Anglong angkangarlo ame ki thora hot aning kipung aradatum langchithing medical sub center phangno etlo bangso jok langchithing ahawar kedo don pharup hosose aradatum sei kachilang awar sai katikuk nangdokoklo Bangso abthak sarkar atum pen rataphan mathaponsi puthot kikim ponthua sai dengponlo bonta contractor atum kikim kapatang pon pedet ajok langchithing aradatum se kachilanga thaikawe penang anakisum nangdokoklo lasi prabjin ben Karbi Anglong autonomous council kachari atum bangso medical sub center ahem kikim patang ponra puthot aprangason thak doctor nurse atum kapachirang thujia phansi langchithing aradatum pen kachuningri padopon Tum Karbi Anglong autonomous council phan nilitum chuning ri kangtung ke lalo athema nilitum arong te bok therai an don pharu pho sose aradatum nilitum la bangso saphapani a sub center nilitum ka vidyata jok nilitum penangana kisung napuson dolo so that un edada hod nilitum akelo wing napuson dimsin nilitum chiponang koklo lasi la bangso sub center pini anda me kitang te dat pon nilitum ningduk lo lasi nilitum Karbi Anglong autonomous council phan chuning ri perfect lo labang so hem un anpen na patang pa prabji phan lasi nalitum phan kithei ding dum phan chuning ri lo prabjin ben labang so sub center nilitum phan patang pc doctors lapen nurse lapen pars da me nilitum phan ambulance facility a hoi sita me nang pg phan si nalitum phan chuning ri lo langchithing ten subhas terang Karbi Anglong live Singhason Anglong aphuchong Jorlin along Torap ada porphai ke thomahut manja police pen kuki ok chumpran mate United People Revolutionary Front angbong hele pen kacheteng khenga hot common in charge Martin Guide apran kedam Monsam pen kedobon Karbi Anglong puthot soluk sodak nang kedothu kaprek akhaya tumpen kidoraptur Karbi Anglong along ri kaita kisung ke boy mate soluk sodak atemon pen chepa jogun elang jasemet risim kangtang pen kachesong asong non puanta Karbi Anglong kiju jama jok pini army anta monsa mathui nang klon elang kedo ke thak choklem choda malong anta isi ke chakna pasonsi dokoklo lapuson apora hut puthot todap ada porphai ke thommalom police pen kuki ok chumpran UPRF asong angbong kacheteng khenga hud UPRF asongja mate common in charge Martin Guide aprandam julo birta kelong duna tengke manja police station angkang Singhason Anglong aphuchong kuki akhayatum kedo ke ongnai mate Jarlin arong along ongdum UPRF ok chumpran natum chepa chongbom birta joy pen arjulang si DSP Nahib Karesma manja OC Jitumuni deka lapen bokajan SDPO in charge Jondas ke Japonlin police abutung lapen commando atum chelangra pet katar libdamahut pupu angbong kacheteng khenga hutsi UPRF command in charge Martin Guide aprandam julo laso hut arideng pen risim dami longpon chethan pon mi kedamtang cheklo ejon aprang apran kidam jui Martin Guide lapen ari sangho tumpen toko langso alangso nala rat atumpen ki jui rapet anparta mohor kachine phai huita theklong lang news report Sarjip Kathar Karbi Anglong live kedamtang preni phai pli arni MSC Pabitra rong pi pen masi terangarong
Wopong rong pia rong lapen risa hidi kangbora tesarong along kahumri dam. Lakha inkoira phon nilip constancy kaparlo koilamati ahawar masi terangarong wopong rong pia rong lapen risa hidi kangbora tesarong along keramtang preni phai phorni MAC pabitra rongpi kachihumri dam. Nilip BJP Mondol Committee Achunbang Rilipson Teron BJP is Karbi Anglong District Committee Jeconius Taro BJP Nilip Dihin Rimbang Mohon Teron BJP Nilip Mondol Mohila Morcha Dunmai Phimeri Timungpi Lapen Nilip Bharatiya Janata Yuva Morcha Amaiphu Moses Terangatum Kachitodun Pen Kahumri Damasai Kedengahut Mai Kapang Niponsi MAC Pabitra Rongpi Kaninja Tenge Kedamtang Aparahut Rongthom Arong Aradatum Kiduk Kisung Kachitong Nang Alar Non Prabjin Pen Klem Piseraksi Halahai Akisung Pen Pajokpon Polapen Pungadong na Pen Tokolangso Kachilengatowar BBDC Root Scheme Pen Klem Serak Po Anparta Kijunalang Merihing Pen Danglok Kaprek Kaching Thora Moanta Klempon Poputa MAC Rongpia Sanghoahin Pen Lamthe Chichakpeka Koila mati pen Samson ingti Karbi Anglong lai. Tangte non malum so apor phan dihinamu ington pon eksenang. Humri dam ikha. Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachiumapi kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam japhan apor dure that pusitami matha ikri bangso akuladalong pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adum. Dihina Mopi Putot Birtar Jupontulona. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi Aridengpen Kangthi Langso Kijui Kelang Adimalong Arlo Kilo Damlong Jiaphan Midu Kirung Adonri Ingpu Pontanglo Kedamtang Preni Phai Pho Arni Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi Kangthi Langso Kijui Kelang Adim Ansose Nihang Nirep Angbong Pen Nongnam Kachthangnai Kijui Kelang Adim Kapinchong Unjia Phanpura Assam Darshan Scheme Pen Sitami Kuti Atangka Panong Ponsi Towar Pendanglok Dolong Cafeteria Chinglu Chingthiadim Lapen Kemesen Lang Avarsai Anparta Penang An Kaching Thorasai Dengponlo Lason Thak Si Kangthi Langso Alangsun Anso Se Kapang Thirpon Japan Sitami Kangthi Langso Development Committee Pen Karbi Anglong Forest Asai Khiatumaphan Pingkhat Ponsi Forest Asai Kampen Kangthi Langso Kiludlong Japan Isi Keton Kelang Ahem So Kimrang Ponsi Midu Kirung Adonri Impupon Pen Kiludlong Chianam Sitami Hok Ponlo Labangso Amidu Kirung Ponang Koklake Kangthi Langso Alangsun Kelang Charidun Ijia Phansi Jasenet Pen Kapanong Pon Sini lada Kangpu Pon lo akimi entry point Kangpu Pon lo Jasemet labangso entry kibi pon bangke lada committee atum Jasemet ke pangthir asa ke deng anso se pangthir ponun jia phansi labangso entry lapen revenue collection and pon lo lapen Jasemet bangke lalo sumarduman ke inkoi lapen ke la film and video shooting atum ke surisi lapen digital camera 30 bus and truck lapen pharoini lapen la Tata Sumo Bolero pi nevane 150 lapen la two wheelers ke 50 rupees lapuson si normat ke pathik pon lo lapen pini Kangpu pon along mangke ladak nomadi constituency pen MSC deputy speaker Rites Inghi amena wangsi
anso se paching thurjia phan alang li penangan kabor idolo asam darshan scheme penangan food bridge kikim pondolo la pen towards me ha den rong pen la dak cheleng thot phan mesin to alang li penangan cepaduk pen ke klempon pangthir poson dolo pini ben mangke free lo pena pen mangke un an ke gari motor la pen kelang abang pu bang 15 same la bangso signboard long ketok ponateng anam ke pipon nang po kangthi langso alangson an kijui ke langdam long jia phan lake osomara phan sika cap arleng ki the sika engkoi DSLR camera sika thong cap bus pen truck pharohini scorpio pen bolero pharoi sira phokep tempo pharoi sila pen bike pen scooty phokep anse anam hokponlo kangthi langso midukirung adon rikimi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Arideng pen kangpu ponahot kaiketa ingnam keraikom kachepaduknai abangphu Dokmoka Forest Range Ranger Rajen Rongpi lapen Ari Sangho tumpen chetongdun rinti entry tax gate pupiot si kenang sok ma ilitum ta committee do ilitum sitamelo dang ilitum kang thilang solong sitamelo ke dam tang ta ilitum menang claim lo lapen anso se ke pangthir ponji ke pami ponji la so posi ilitum da committee entry tax tamelo Karbi Anglong Autonomous Council pen ki fix ponateng ala so area tang pieteng mes tamilo tum dak signboard long kata ponlo non head jong sitamelo ni tum phan ranger ke hai ko komando ko son si ke anangima entry tax gate la pen hadak hala su council long pen hala resolution ala so potaman nang paklang contact lo dasi nili dak pini la so kang pu amai long kaduk we Karbi Anglong arat atum phan tamelo nili kaduk we phan tuning ri kang tung che nangli tum la nili tum dak entry fees book en pu nangli tum belek matha nang ne dasi nili tum sitamelo dak kang thilang so anso se ahin ahin pen ke pa develop ye phan sitamelo nili tum matha pon Dana rong pen Bikram tera Karbi Anglong live kedam tang preni phai pho arni ada por phai kre isimalom lakha ke power ke hat kapar lopon hawar ke hat tinialia long bodo atum brahma mandir kikim jialama phutha kachingwai pon kedam tang preni phai pho arni lakha ke power ke hat constituency kapar lo hawar ke hat krong thom atowar along ada por phai kre isimalom bodo akhai rong krehini aradatum chingrum si brahma mandir kapame senja phutha kachingwai amai padopon Brahma Mondir amai phu Bhoban Chandra Bosomotari Kachari pon amailong Chunbang Dimbeswa Daimari pensi aluhi atumaphan kachingi ponlo Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council Okpran Kelangana thu Arpu kedo IEM Khonsing Rongpi pen Hawar Kehat Municipal Board amai phu Pratap Hendik atumta chetongdon Bangso amayalong EM Khonsing Rongpi kaningji ponatengke Brahma Mondir kapame senjia phan alangdi himpen an kachirap cheto pidunpo lasila bangso amondir prabjin pen nangki kim pipon popusi lamchak chipitekan hadak aradutum nangka chithandu natengke nonamatke madu ratchari asongatumta Brahma Mondir kapame senjia phan akerap ki pidunabang avelang Lasinon Pariwartan Sarkar Kachari Ponbom Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen EM Khonsing Rong Pia Tumke Nangra Ponwek Thapusi Bodo Arata Tumpen Kachuningri Padopon মানে আজি আমি EM program এটা লৈছিলো EM টো হল আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ যিটো নেকি মানে কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় শ্ৰীযুত খনসিং ৰবি ডাঙৰীয়া আহিছিলে আৰু তেখেতে আহি আমাৰ কিছু অনুদান বুলি কৰিব আৰু সেই অনুদানটোৱে হ'ল আমাৰ মন্দিৰৰ নামত তেখেতে যিটো অৰ্ধনিৰ্মিত মন্দিৰ হৈ আছে সেই অৰ্ধনিৰ্মিত মন্দিৰত তেখেতে টিং দিম বুলি কৈছে আৰু সেই টিংটো তেখেতে পূৰা কৰি দিম বুলি এইটো কি মন্দিৰ আছিলে এইটো আমাৰ শ্ৰী শ্ৰীমঠ প্ৰেমানন্দ ব্ৰহ্ম সেৱাশ্ৰম তাৰপিছত এই জেগাৰ নামটো এই জেগাটাৰ নামটো হ'ল হাওৰাঘাট তিনিআলি Hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong live Tangde bini midday news ke lapan se kangtoni glo domi thakme arnikime